Ap Alî Qemer û Fata Çikolî'nin hikayesi. Ta uzaklardan geldiler Munzur'a. Munzur'un kuytularından Düzgün dağlarına geldiler. Gece karanlık, mız û duman o. Ko Düzgün Bavay. Yabancısıydılar Munzur'un. Munzur suyunu içtiler, jar diyarlarımıza işediler. Kimdi bunlar? Yıkame ya Hızır. Ap Alî Qemer'in evine geldiler. Geceydi. Ellerinde derme çatma tüfekler, üçer beşer. Şaşkındı Ap Alî Qemer, ma ra çi wazenê lawo? Sesleri birlikte ayağa firlar. Fate, nere çik qemo, î kam ê, ma ra çi wazenê? Vaze doman cile derê. Tersenê. Para etmedi Fate'nin sözleri. Kapıya dayanan bu kim kimliksizler, açlar karınlarını doyurmak için gelmişlerdi gece karanlığında. Ap Qemer'in sözlerine karışan Fate'nin sesi, "Nero çik o, sima kam ê, çi wazenê ma ra?" Cevabı, "Vêsan me, têsan me, nan wazeme." Çaresiz kalan Dersimli Ap Alî Qemer gece yarısı kapıyı açar. İçeri girerler üçer beşer. Yatakta yatan Alo Lengen, binê lingu de yatan Usê Qilerin, öte tarafta yatan Sota Şia. Ap Alî Qemer çocuklar korkmasın diye tufonganê xo wedere, doman tersenê der. Fatik bona koşar, se esto se çin o ana ver. De burê, her vîna şêrê, taliyê ma o şa. Fatik kendi nasırlı elleriyle yaptığı non lalas, yanına dorak ve do. Bunu beğenmeyen gece yarısı dağ adamları çaresizlikten yerler. Korkular içinde kalan Fatih telaşlı şekilde yemeklerini yiyip gitmelerini bekler. Sarı serki yatan Ali Lengen başını çıkartır yorganın altından, olup bitenleri seyreder. Fatih Sultan Şah'ın yanına koşar. Bu gece yarısı dağ adamlarının görmesin. Çena mi tersena der, Sultan cena virana xo. De şêrê lawo şêrê, dismen çêverê ma meyarê, der Ap Alî Qemer ise sessiz. Karınlarını doyuran bu gece yarısı dağ adamları yola koyulur. Düzgün Dağı'na doğru yola çıkarlar. Fatih Ap Alî Qemer'e döner. Nero qemo, nî kam ê, çi wazenê, tersa mi ci ke rêna bêrê, der. Ap Alî Qemerî nî, nî, der, rêna nênê ve Fatih'i sakinleştirir. Munzur sessiz, Munzur isyankar, Munzur hırçın. Munzur akmıyor artık, Fatih. Ap Alî Qemer çaresiz, Munzur suyundan çocukluğu geçmişti. Alo Lengen ve Usê Qilerin Munzur suyu ile büyüyeceklerdi. Ama nafile. Munzur çaresiz, Munzur akmıyor artık. Yıllar geçti aradan, Alo Lengen ve Usê Qilerin büyüdüler. Alo Lengen gece yarısı gördüğü dağ adamlarını merak etmişti. Sordu, soruşturdu. Vartinik'te izlerine rastladı. Meraklı olan Alo Lengen dağ adamlarına katılır. Gece yarısı dağ adamları Alo Lengen'e, "Bak gözüm, düşmanımız TC'dir. Düşmana karşı savaşıyoruz, halk savaşı veriyoruz. Halkı kurtuluşa, devrime götürüp örgütlemek için geldik buralara. Yeni bir düzen kuracağız. Halkımız güzel günler görecektir. Ve dima kahrolsun komprador patron ağa devleti. Yaşasın halk savaşımız." Alo Lengen bu sözleri iyi kavrar. Alo Lengen takar beline beşliği. Alır eline Türkçe gazetesini, kitabını okur ve okur. Alo Lengen artık bir dağ adamı olmuş. Dağlarda gezer, kol ko fetelîno Alo Lengen. İşe başlar Alo Lengen. İlk işi pir û rayverlerimizi korumaktır. Dağ adamları Alo Lengen'e köy muhtarı ihanetçidir, hakkında ölüm kararı verilmiştir, infaz edilecektir derler. Ve Alo Lengen bölgeyi iyi bildiği için görevi üstlenir. O ra dima sono muxtarê dewe, Apkonesi infaz eder. Alo Lengen artık bir kahraman olur. Vurdu kırdılar Alo Lengen'in hoşuna gider. Ap Alî Qemer ve Fate ra Alo Lengen yanar dururlar. Alo Lengen bîyo vînd. Alo Lengen nêno çê. Ma dana zonê xo rê. Alê mi kata şîyo? Alê mi jukek o. Alê mi xerîv o. Kamcî ko de şîyo? Alê mi. Ax wele ro mi rê vo. Alê mi kata şîyo? Roz be roz nîya jîvena vindena Fata kokime. Ap Alî Qemer bêveng o. Xeverê çin a Alî Qemer bêveng o. Xeverê çin a Alî mi ra vano. Usû Qilerin birawo qiz çıkar evden. Bu feryatları duyan Usû Qilerin Alo Lengen aramaya çıkar. Sultan Şêx ise suskun. Usû Qilerin Munzur dağlarından Xozat'a doğru gider. Sono raw ra, dero ra pers keno, vindeno. Nêvîneno Alo Lengen. Xozat yakınlarında yolu kesilir Usê Qilerînî. Pers û pers kenê Usê Qilerînî ra. Pers kenê. Kam a, çik a, çi fetelîna? Na qole kî qola Kirdasan a, Kuron a. Qolê Usê Qilerîn bena ko. Werte ra waxt vêreno ra, dem vêreno ra, Usê Qilerîn kî beno vîndî. Nêno çê. Qola Kuru de ca cêno, ceng keno. Heval, bağımsız bir Kürdistan kuracağız. Savaşımız Kürt ulusal mücadelesidir. Nîya kenê sarê Usê Qilerîn. Usê Qilerîn'in anlamadığı bu insanlarla Türkçe konuşur. Ma Fat kokim a û Ap Alîyo Qemer bêçaresiz. Ma na ra serva Us dana zonê xo rê. Ax ve mi rê vo, wele ve mi rê vo, Al şî, Us şî. Ax, ax. Dayê bêbexta mi dayê, mi se kerd? Al şî, Us şî. Leme, leme kena vindena ma kokime. Çê de mende Solda Şîya. Ap Qemer ve Fate kokima endî teyna. Üç çocuklarından geriye Sulta kaldı. Evde huzur yok. Fate'nin feryatları giden Alo Lengen dıma, giden gelmeyen Usê Qilerîn niye gittiler? Nereye gittiler? Kimin için gittiler? Neler? Ap Alîyo Qemer'e döner. Ero Qemo, sen bu gece yarısı dağ adamları evimize almasaydın başımıza bunlar gelmezdi. Alom gitti, Usom gitti. Ju Sulta mi mende. Qemo, der. Ap Qemer erê Fate se bikerine, pesewe vî, vêsan bî, têsan bî. Sarê Dêrsimî meymanî serva Xizirî qebul kerdene. Kotî ra bizan na yena ma sare der. Dersim'in bu dağ köyünde kendi halinde yaşayan Ap Alîyo Qemer û Fate Çikolî kimseye zararı dokunmaz. Geçimini hayvancılıkla geçinen, kendi yaşamı, stili ve kültürü, inancını yaşayan bir aile artık parçalanmıştır. Nedeni ise çocuklardan Alo Lengen sol örgüte katılır ve ailesine geri dönmez. Yaşam boyunca dağlarda dolaşır, dolanır durur. Halk savaşını verdiğini düşünen Alo Lengen artık aileden koptu ve Alo Lengen'i aramaya çıkan Usê Qilerîn'in yolda yolu kesilir. Kürtler tarafından ve dağa çıkartılır. Uzun zaman Kürtlere kalan Usê Qilerîn de böylece Kürt ulusal mücadelesine katılır. Usê Qilerîn de yok artık ailede. İki çocuk yok oldu. Üç çocuktan geriye kalan Sulta Şîya ise asık olduğu Nazımeli Usif Kundez'e kaçar. Aradan yıllar geçer. Dersim'de çatışmaların yoğun olduğu dönemde devletin köyleri bombaladığı, orduların Dersim'i işgal ve Munzur Kuytu kıyılarının arasındaki derme çatma tüfeklerle savaşan Alo Lengen ve Usê Qilerîn. Anne Fatî'nin feryatları dinmiyor. Ax ve mi rê vo, wey wele ve mi rê vo, di domanê mi şî. Qemo, Qem, na çik a ame ma sare, ma kamî rê se kerd? Munzur dağlarına gezen solcu dağ adamları ile Kürtçü gerlar arasında çatışma çıkar. Sol cephede yer alan kardeşlerden Alo Lengen, Kürt cephesinde yer alan Usê Qilerîn bu çatışmalarda hayatlarını kaybeder. Kardeşleri, kardeşi kardeşe vurduran solcu dağ adamları ve öte tarafta Kürtlerin bu mücadelesi uğrunda yaşamlarını yitirirler. İşte Dersim'de Ap Aliyo Qemer ve hanımı Fate Çikole'nin hikayesi böyledir. Acıdır. Kendilerine ait olmayan bir düşünce, inanç, dil, kültür uğruna canlarını verdiler. Gittiler Alo Lengen, Uso Qilerin, Soldaş'a, geriye yüreği yanmış, evine ateş düşmüş Fate Çikoli ve Ap Ali Qemer. Yalnızlık dünyalarında bırakılarak gittiler. Gittiler.